Bithung development pu aputhak pini neli mena masi dang humrilo. Lang kijunji aphansi Jal Jeevan Mission pen ta scheme vanlo. Pen kaprek kaprek scheme pen ta denglo. To labangso scheme abangke thangta ave. Lapen laso lang ejun ta junno. Lapen development pulo tangte lang rong asor atum aphan pajun thek nangpo, ring pado nangpo. Seta pini arni dak nangtum theklongji, dak habit ajo ring nangke-e puke neli kechengsi ke Bithung alongsi theklonglo. Dak komatlo lang nangchosokpo. Ako chosok ta chosokno dak ke. Laso ring kopi pulo dak nangke-e nangkok ke. Kachonghu pen lo bonte lata, isi illegal lo. Jongsi CEM Tuliram Ronghang aning mesen pulo tangte, labangso aring ke hala komane keduk kelak atum ring lang kecho-e un-e, lang kejun kasiksak kedo atum aphansi labangso ring pinei pulo. Ta pini ke CEM Tuliram Ronghang pen masi amena pensi aning kehingno kethekdam longlo, amena rong pen masi. Dak pensi itum thekdaklo je Karbi akhei aphan chinghon he pu abangke Bithung along, Kuthepi along pensi pini thekdaklo lake. Alang ta Dongmepi. Oh, Dongmepi. Kuthepi pusi pu Dongmepi. Dongmepi arat aphan ka-development abangke neli thekdam longle, lasi ka-development pu abangke lake alangli pachobai, lapen Kuthepi along abangke, Dongmepi. Oh, kali Kuthepi pusi Dongmepi along abangke Karbi atum non anta mat plaster ahem saidelang. Lake dak Karbi Anglong arat tame chinilo, lake CEM Tuliram Ronghang lake rat aphan kachobai. Jongsi ahokpet khei aphan kachinghon, amena akhei alongri aphan kachinghon puson pini labangso alang he sitame, komane aterang hem, komane aronghang hem, komane hanse hem, komane atimung hem, be hem, ingjai hem, tokbi hem, rongphar hem, atimung hem, asonsi edamji pulo. Ta pini kalisi, habit alongsi pini ring nangke-e jo, lang he nangke-e, labangke CEM Tuliram Ronghang khei kachinghon angthek kali, lapen nangli prapjin pen, development pen, amen pen nong-e kelong abangke nangli chevoi melo. Halabangso nong-e chevoi serak sake melo. Pen rat aphan pamanghu nangnelo pusi neli pachini pon. To, te dak itum Dongmepi angkang along kedamtang April tarik 8 arni pada APHLC atum meeting nangdo. Lasi alanglitum laso abangso aring aphan alanglitum kopine matha dam. Tame ladak ke ala alangli ala Kursing Timung pusi pu, lasi la Jal Jeevan pen chenglok kopipine patang pak dam do. Tame alangli ahokpet ke lason pupe dani sami itum dak Dongmepi arat along ke kangchir mate isi kelang-it pensi, CEM sir along, mesen avarsai lang mane pusi itum ring chohang dun pen aring ta alanglitum Alanglitum bang pudam le habit angbong si ke-e pu kali lake 100% chobai. Lake habit kali kopine asigun arong kopine habit do ma dak ave alanglitum habit, konatsi habit ma mate konatsi kangthai ma alanglitum ta chini. Sitame habit punai pu abangke asapso, singbar becher ibo nelitum matha. Lasi ladak abangke nelitum Dongmepi arat ke mai meeting pen chenglok kopine lason program so ajat bitha bo. Malhai kebi along sitame nelitum isi akejoi ke avarsai longpon. Lang abangke kedamtang ke ave nelitum ke sitame non laso aring pen ta kopine kecham kangthi pen chenglok kejun sitame nonsi asapso kelang apor ave masi ladak sapha avedet sitame nelitum Komat ahin pensi labangso aring nangpi lo. Lapen laso aring nangpi abang nanglitum abang karju pen, choro lo, ni angcholo lasi laso aring nangpi abangke ladak nelitum 6 nong Bithung Rengsama pen chotoidun MEC pen chotoidunlo, akehai CEM, lo non ke CEM Doctor Tuliram Ronghang si alangli aning kangsam pen nangpipon lake PNRD scheme pen. Pen abil sitame nangpi-iklo. Lasi nelitum abang aning arong olo, mane mane akehai atum nangpudun, mane kepupon, je lake habit angbong echok, kopine, kapangho, kopine pu abang kali nelitum isi kachinghon nai. Tovarpi angbong lake, tovar ta dak pen kengkam hini kethom, kengkam kethom ta ave, kengkam hini anta tovarpilo lake badu sitame, theklong phrong lapen ke, jujun poni, chosok poni pusta ladak avarsai dolo. Joike pen dolo lasi. Nelitum nangkarju alamthe abangke neli bai dak pen laso alam boi nangpidun abangke la-an si pachini cholo. Ke akhai Kursing Timung sitame nelitum aphan je Lason nangpu apot ke alangli ahoklo, party organization lapen ke isi inut abangphu candidate lo, lake alangli matha mesen abangphu. Neli baduta mesen abangphu pulote lason ke pudunde asonte. Lahai ke klemlo melo pusi nangpu-ni pulo. Tame laso alam abang ke nelitum asapso ning-oi chet, mane ning-oi pik hangyang lo. Lasi lason abang ke nangpupe ra akimi atovar nangthan bangso nelitum kadokave arat tame alangliphan kurvangthu pu-i. Sitame non ason abang ke alangli nangpu abang ke nelitum condemn lo alangliphan. Meeting si nangtum mati pu. Kopine pulo tangte lahai rong asor development achuvan kopine ke aning nangkangsam nangsi nangji ma pu. Neli det matha ba. Sitame alangli abang laso abang nangpupe pulote, laso abang nangmathathe pulote alangli next ephrang abang aphan abang ke alangli kachematha thu nangthuchet pu. Kedamtang me-ulo mane ma hin-ulo mane sitame non laso. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.